Hari ini, marilah belajar firman Tuhan di bawah tajuk Sungguh diberkatinya kita. Kita benar-benar orang yang diberkati pada zaman ini. Marilah mengetahui betapa diberkatinya kita melalui Alkitab. Marilah kita lihat buku Mazmur bab 1 ayat 1. Dikatakan, diberkatilah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik. Anak-anak Sion tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, tetapi selalu berjalan menurut jalan yang dijalani Kristus. Sebab itulah Alkitab memanggil kita yang diberkati. Orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemoh. Mari kita lihat ayat 2. Tetapi yang kesukaannya ialah apa? Hukum Tuhan. Kesukaan mereka ialah hukum kehidupan yang diberikan Tuhan. Dan merenungkan hukum itu siang dan malam. Ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya dan tidak layu daunnya. Apa saja yang diperbuatnya berhasil. Bukan demikian orang fasik. Mereka seperti sekam yang ditiupkan angin. Sebab itu orang fasik tidak akan tahan dalam penghakiman. Begitu pula orang berdosa dalam perkumpulan orang benar. Sebab Tuhan mengenal jalan orang benar, tetapi jalan orang fasik menuju kebinasaan. Kalian semua, sebagai orang yang diberkati, kita mengikut Tuhan dengan kesukaan dalam hukum Tuhan. Tidak berjalan menurut nasihat orang fasik atau berdiri di jalan orang berdosa. Tuhan benar-benar menyediakan masa depan yang diberkati untuk kita. Kita dapat lihat dalam buku Mazmur bab 23, bagaimana Daud yang diberkati oleh Tuhan menjelaskan mengapa dia sungguh diberkati. Mari kita lihat bab 23 ayat 1. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Takkan kekurangan aku. Ia bermaksud, memandangkan Tuhan adalah gembalaku, aku benar-benar orang yang diberkati. Mari kita sambung dengan ayat 2. Ia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Ia membimbing aku ke air yang tenang. Ia menyegarkan jiwaku. Ia menuntun aku di jalan yang benar oleh karena namanya. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab engkau bersertaku. Gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Kalian semua, adakah sesiapa yang lebih diberkati daripada ini? Tuhan kita telah memberi kita iman dan hati yang tidak takut akan bahaya. Bahkan, tidak takut akan mati. Orang dalam situasi ini benar-benar diberkati. Kalian semua, tidakkah Anda mahu berada dalam kedudukan itu? Terdapat banyak rumah di dunia ini. Tetapi yang manakah rumah Tuhan? Marilah pastikan bahawa kita memberikan kemuliaan dan pujian kepada Tuhan di rumah Tuhan. Marilah kita lihat dalam buku Mazmur bab 132 ayat 13. Sebab Tuhan telah memilih Sion, mengingininya untuk apa? Menjadi tempat kediamannya. Dalam erti kata lain, apakah maksud tempat kediamannya? Tempat kediamannya bermaksud rumahnya. Mari kita lihat ayat 14. Inilah tempat perhentianku selama-lamanya. Di sini aku hendak diam, sebab aku mengingininya. Perbekalannya akan ku berikan dengan limpahnya. Orang-orangnya yang miskin akan ku kenyangkan dengan roti. Imam-imamnya akan ku kenakan pakaian keselamatan. Dan orang-orangnya yang saleh akan bersorak-sorai dengan girang. Di sini, kita dapat lihat bahawa Tuhan telah membina rumahnya di bumi ini. Dan rumah itu ialah Sion. Kalau begitu, apakah janji dan berkat berharga di Sion? Mari kita lihat bab 133. Marilah baca dari ayat 1. Sungguh, alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun. Seperti minyak yang baik di atas kepala meleleh ke janggut, yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya. Seperti embun gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion.
Sebab kesanalah Tuhan memerintahkan berkat. Berkat apa? Kehidupan untuk selama-lamanya. Kehidupan kekal dapat dicari di rumah Tuhan. Tuhan telah memberikan hadiah kehidupan kekal sebagai berkat kepada semua yang tinggal di rumah Tuhan. Apabila kita melihat semua ini, bukankah kita benar-benar diberkati? Hari ini, Anda dan saya tinggal di rumah Tuhan. Kita bersama Tuhan. Dengan ini, kita harus menyadari, sungguh diberkatinya kita. Dan kita harus tinggal di Sion, memberikan kemuliaan dan pujian kepada Tuhan, sehingga kita memasuki kerajaan syurga. Sekian, terima kasih.